Hei hei, tere tulemast tagasi minu kanalile või tere tulemast minu kanalile. Selles vlogis näitan ma siis enda Poola trippi, kus ma käisin, mis me tegime ja nii edasi. Siin ma siis paningi enda asju kokku ja minu õnnetuseks mul jäid maha tennised, millega ma esinema pidin. Kuid mind päästis välja minu tantsuõpetaja. Tere hommikust! On siis 20, siis ma ei tea, mitmes on. Jalju on neljapäev. Ja meie suundame täna enda tantsutrupiga Poola. Äratus neljast. Ja ma on siuke imelik olla hetkel, sest ma ärkasin öösel ka mingi üles, ehk siis see on ilmselt mingi elevusest. Ja ma nagu mingi... Aga joo, me lähme täna siis Poola festivalile ja oleme seal 4 päeva. Ja siis mõtlesin, et ma teen teile siin selle väikse nagu trippi vlogi just. Nii et ma loodan, et teile meeldus seda vaadata. Ja ma olen hetkel väga väsinud, nii et... Okei, aga näeme juba kuskil. Tšau! Päeva ei soovutab. Kallis lenna, lenne soovime sul. Me nüüd sõitma ja siis pead lõuna meil on Lätis kuskil. Rundalavassis on meil lõunasõik ja mingid vahepead nüüd ka. Nii et me hakkame nüüd liikuma. Kas see rahakassa või nagu mis see on? Lossi ja meil on sellised... Me saime sellised näitele neid asju. Tiketid. Jah, ja nüüd me lähme... Nüüd me lähme siia... Tere! Koer! Mis see kappa võiks olla seal läti keeles? Mis see nimi on? Tähend! Peame sõitma veel 4 tundi. Jees! Tore! Me oleme, kell on praegu 5:30 ja me oleme sõitnud mingi kaua. Meil on esimene Poola peatus. Ametlikult oleme Poolas. Vaatame, kas leiame midagi vägevat. Ehk siis on nagu suht lähe minna veel. Okei. Me oleme reaalselt siin liftis. See on nagu mega väike. 5. Onks see mõni jõuda? Onks see nagu väga väga väike appi? Me just jõudsime hotelli ruumi ja reaalselt meil mõlemal nagu mingi kõigub. Nagu reaalselt meil kõige ma saad liftis, mul on nagu nii rõve olla praegu. Ja meil see hotelli tuba on nii pisikene. Issa, mul on nii imelik praegu olla. Siuku tunne, et ma kohe nagu kukkun kuskilt alla. Oleme, siin on hea vaade. What? Meie vaade. Siin on nagu päris õudne olla. Teeme room tuuri või? See on päris nagu. Siin on meie hotellituba.
Väga pisikene, me oleme väga šokeeritud, aga nii kui me kõigepealt enda vanni tuttastu või tuksikindud, nii meie vanni tuttastu on selline, see tegelikult on täitsa normaalne. Tätikud on olemas ja puha, joogitopsid, seep, see on täitsa okei. Nii, suundume edasi meie magamistuppa või kuskil siia. Siin on meil kapp ka, aga õuariidad meil, et sisse, õuariidad. Ja siis siia me paneme enda toossuud, nagu meil juba siin on ju. Aga ma olen sõlt ühe öö, nii et... Ja nagu ta näete, siis see on nagu väga väik. Nagu pisike. Ja siis see on meil kohvrid. Telekas, hakkan mingi poola saatet võtta. Ja siis, oh my god, siin koppides on ka mingi padjad. Mida? Mis see on? Mida pekki? Okei, kui riitad on katki, saad õmmelda. Nii et noh, ega noh viga. Oota, vaade ka. Ja vaade. Meil on... Siin selli kardi. Ma algus arvasin, et see on rõdu. Aga see on nagu... See on siuken asi. Viienal korral. Siuken rauast. Ehk siis... Jah. See on poola. Nii, me hakkame minema sööma. Ja me oleme siuksed mimod. Tule edes. Me hakkame minema. Olge vait! Jah. Okei, tule vait, jah. Vanalinnas, Orsi vanalinnas? Jah, vanalinnas ja me lähme kuninglossi just. Kuninglossi. Ma olen kuninglossi just või? Selle juures oleme jah. Jah, ja siis me vist lähme siin sisse. Edes, see on väga ilus. See on küll naljakas. Käisime just mingis meigipoes või mingis poes. Ja siin on lihtsalt nii odav ja lähme hulluks. Igates ma sain 29 euriga nagu mega palju asju. Oh my god. Te ei saa öelda, et see ei ole ilus. Me otsime reaalselt. Vaadake kui ilus! Enda on uus purskaevu siin. Ja siin õhtuti tehtakse mingid valgusshowsid. Ja see on nii äge. Aga peale seda, kui me seal ära vaatame, siis me oleme, et tulla. Nii et hakkame shoppama jälle. Me käisime enne ühes toidupoes ja... Hallo! Vaata, ma ei lähe ära. Ja mingi mees nagu vaatas, nagu skännis meid. Ja siis ta nagu naeris meile nagu väga rõvedalt näkku. Ja me reaalselt killusime ja me jooksime sealt välja. Ja see oli nii rõve. Mul on reaalselt... Trauma. Ma reaalselt on nagu nii rõve lihtsalt. Aga nüüd me käisime teises poes, sest me ei tahtnud sinna poodi enam jääda. Nii et väga rõve. Kuule ma piirile nüüd. Me pidime kõik koos tegema. Tööd lihanna vlog. Lihanna vlog, tööd! Ätööd! Oh my god. I'm not trying to play.
veetsime. Me saime esimese koha, saime nagu täiskoosseisuga, ehk siis meil oli nagu kaks gruppi koos. Ja siis teise veetsime, kus meil oli tantsu taga nagu üks programm ikkagi. Igatahes, oh my god. Ja seal oli tegelikult, minu arust seda oli nii palju nagu ägedamaid tantsu, aga me veetsime suva. Ja teise. Ilus. On õues. Ilus. Me oleme kaubanduskeskuses ja me ootame enda Maci tellimusi. Ja siis me lähme pärast house'i ja kuskile... Ma tahaks mojitos minna, kui vaatab. Mojitos on mojitos. Mis on leidis oma elunastuse? Sest ma ostan veel need asju, ma luban teile. Siin on nagu... Nagu, mis asja on? Siin on need elemandi pähklid. Nagu, vaadake, kaks kokku katleid on ju. Ja siis... Ma olen leidis kokkina. Ma olen üks kina. Kas te saate aru, et ma sain just kotide ja asju nagu pähkleid ja sõksid asju, mis on nagu mingi megakallid? Tundu kasuse. Jah, megakallid. On nagu reaalselt, ma sain 26 euriga kõik. Nagu, ma pärast näitan reaalselt, et see... Ma olen sõnatu. Sa oled uuri. Ja siis Laura arust mõelmise kotiga. Ja Margo astus ka endale. Kas te asju? Igatahes. Appi. Nüüd vahepeal teeme väikse peatuse Circle K's. Tässä me tulimme siihen puolelle, niin kuin Tamplassa, niin siinä on nagu nii kalli, siinä on nagu kõik 80, niin meil puolest ei ole nagu vee. Siinä on nagu mingi yksi peikku sokkuvi 2 euroa. Tšau! Me otsime nüüd kraami peale ja me saame kohe koju ja ma olen nii aeg. Siis kui ma koju jõudsin, oli kell juba mingi pool üks või rohkemgi veel ja ma ei jaksanud teile hakata mingit hauli tegema, nii et te näed seda järgmises klipis. Tere hommikust! Mina just ärkasin. Eile ma teile väga midagi filmida ei jõudnud, aga ma mõtlesin, et enne kui ma selle vlogi ära lõpetan, siis teen siia lõppu ühe väikse hauliga, et mis ma siis sealt poolast ostsin. Nii, ja ma alustangi kohe mingite šokoladitahvlitega. Nii, siis ma... Ja seal oli mega odav. Esiteks siis sellised šokolid, tegelikult selle ma ostsin Lätis. Aga need on täitsa poolavad. Sellised. Siis... Veel šokolaad on. Mingi šokolaad on. Siis on midagi, et see nagu pidi mega hea olema. Siis kingituseks nagu sealt võistluselt. Sammeme sellised šokolaadid, ohvrid. Ja see on medal ka, mida te enda siis juba nägite. Veel üks väike šokolaad. Mingisugune siukene Twix. Ma imestu, kui seda isegi Eestis on, aga ma ei olnud seda vajanda olnud. Siis selline raw cake. See oli peanut butteri aga, aga selle ma sõin ära ja see oli mega hea. Nii et väga nii ema. Ja siit sellised asjad. Need on nagu need asjad, mida ma teen nendest karhelastest. Need on nagu suht okei.
me teeme siis nagu mingite siukeste tervislikema asja nagu. Okei, ma näitan need ka. Nendega on siuke asi. Need on nagu 1 kilo, on ju. Ei olegi, 20 grammi. Nägades, nendega oli see, et ma arvasin, et need on pähkel šokolades, aga tegelikult need on nagu siuksed küpsised. Ehk siis selle šokoladi sees on küpsis. Siuksed. Ja nad olid nagu mega odavad. Rallud. Siis me käisime ühes toidupaar. Ja seal oli reaalselt tattel. Meil on ühed kilosed pakid. Ossin 2 tattelpakki ja need olid reaalselt nagu mõlema tõid meid 3 euri. Nagu, no vaadake, kui suur see on. Siis võtatud mangot. 1 kilo manteid. See oli ka mingi 4 euri. Mingi pähkid 1 kilo, see oli siis mingi 5 euri. Et nad olid natuke kallimad kui mandlid. Ossimarju, sest need on smoothie koosside peale mega head. Ja siis kokos. Ma oleksin võinud osta suurema paki nagu sealt toidupoest, kus me käisime, aga ma olin juba enne nagu ostnud selle. Ehk siis ma mõtlesin, et ma jõudan. Peanut butter, sest ma arvastan. Ja ma nüüd näitan meegi asju, sest kõige asjad, mis ma nagu söögiks võssin, neid ma olen nagu, et ma olen nagu ümpet ära söönud, sest mul ei ole nagu kõik alles. Aga meegi võssin ka mega palju, sest nii odav. Nagu ma kohe nagu hakkan teile ütlema nagu umbes neid hindasid ja siis sellised uskumatu. Nii, alustame siis väikestest asjadest. Esiteks pintsid. See on siis foundation pintsel ja see on nagu nii mõnus. See on nii hea. Ja see oli umbes, see oli nagu vähe kallim. See oli mingi 6 euri. Highlighter pintsel. See oli ka, proovisin juba highlighterit panna. Mega hästi jääb. See pintsel oli mingi, ma ei tea, aga see oli väga odav. Ja siis jukene laavärvi pintsel. Ja see vist oli 2 euri. Või 1. Ma ei tea. Või oles väga odav. Siis Vibo. Vibo Session. Siis ma olen kuulnud, et see on hästi hea. Siuke Under Eye Setting Powder. Vibo oma. Ja siis liner. Mega hästi joonistab. Ja ma sain nii olevalt reaalselt selle Vibo nagu paletti, laveri paletti. Ma sain selle 6 euriga. Sõksud toonid. Ja see on täiega meeldib. Siis Maybellini see setting spray, sest hästi paljud mida sa soovitanud, just mu sõbrannad ütlesid ka, et jah, võtta see, et see nagu hästi hea. Ja aga see oli nagu suht kallis, selles suhtes see on mingi 9 eurot vist, aga ikkagi ma arvan, et see oli odavam kui saada Eestist. Siin kohal nüüd, kui ma seda monteerin, mul tuli meelde, et 2 asja on veel, mis ma Poolast siis sain. On siuksed ripsud, need tundud kilosed ja siis siukene gloss, lip gloss, sest seda ma olin hästi kaua otsinud ja see oli seal Poolas just mingi 4 euri vist. Midagi sellist igatahes nagu mega odav, et Eestis ei oleks nii odavand ja see tunneb nii hästi. Igatahes hästi nuinud on. Aga vaadake nüüd edasi. Ja ma nüüd liigun nende asjade juurde, mis ma ostsin sealt Lätis, kui me hakkasime tagasi sõitma. Esiteks jukene Revolutioni highlighter, issand, kuidas see läigib.
oh my god, see on ilus. Siis foundation, sest Marjast ei ole, mul ei ole vist olnud kunagi normaalsed foundationid. Ja seda Fit Meid soovitasid nagu mega paljud. Ja nagu öeldakse, et see on hästi hästi hea ainu. Ja siis ma sain need prillid. Nii, sellised prillid, roosad. Ja see, see oli minu haul. Ja et aitäh, et te seda videot otsite. Ja ma loodan, et teile oli seda sama lõbus vaadata, kui minul seda tunda. Ja aitäh, et te siia nii vaatate. Ja pane like, kui sul meeldis see. Ja subscribe, et näha minu tulevasi videoid. Tšau!